Ndi zwavhuḓi u dzi wana musi a kha evangeli. Zwino na masiari na musi ri khou amba nga thabelo dzine Mudzimu a dzi fhindula, a si thabelo dzoṱhe dzine vha nga gwadama Mudzimu a vha fhindula. Hu tou vha na dzine Mudzimu vha rabela Mudzimu wa kona u vha fhindula. Zwino vhone vha nga vha tshi rabela for 10 years kana 20 years vha ri ha ubva tshi rabela Mudzimu one ambi. Vha vho rabela thabelo ine Mudzimu a nga fhinduli. Hu na thabelo dzine Mudzimu a sa dzi fhindule. Na musi ri khou amba nga thabelo dzine Mudzimu a dzi fhindula. Ri wana vese yashu kha Mateo chapter 5 verse 23 to 24. A ri wane Mateo chapter 5 verse 23 to 24. Ri pfe hedzi thabelo dzine Mudzimu a dzi fhindula. U ndi thabelo. Mateo chapter 5 23 to 24. A ri vhalelwe yone. Mateo chapter 5 verse 23 to 24. A wana Mateo chapter 5 verse 23 to 25 24. Martin ndikope. Mateo chapter 5 verse 23. Arali hu musi une wa yo ṋekedza dzithalwa dzau kha eḽeṱare, wa elela henefho zwa uri murathu wau u na mafhungo nae. Verse 4. Dzithalwa dzau dzi sie henefha phanḓa ha eḽeṱare, u thome u yo pfumedzana na murathu wau, u kone u ḓo ṋekedza dzithalwa dzau. Vhoswa, hupfi musi u khou ya thembeleni kana musi u khou rabela. First one, arali wa humbula uri na mafhungo na murathu wau, a khou amba murathu wau une vha dzula nae, hu amba muṅwe muthu, a nga vha tshikoloni, a nga vha muneiba wau, a nga vha nnyi nnyi. Hupfi thoma u yo pfumedza na murathu wau, u kone u ḓo ṋekedza u amba na Mudzimu, Mudzimu u ḓo kona u fhindula. Zwino thaidzo yashu ndi ya uri ri rabela ngeno ri na mafhungo na muṅwe muthu, Mudzimu a nga si vha fhindule. Ranga u yo thoma u pfumedza na murathu wau. Amen. Uri kone Mudzimu a kone u fhindula. Mudzimu a fhindule thabelo iṅwe na iṅwe. Mudzimu a fhindule thabelo ine vhone vha rabela vhone na muṅwe muthu. Hawo Mudzimu kha dzinwe. Ranga u pfumedzana murathu wau u kone u ḓo u ṋekedza dzithola dzau. U kone u ḓo amba na Mudzimu uri Mudzimu wa nkhangule zwivhi. Arali wa zwi ita hezwi zwithu, ha u ḓo sokou rabela man. U ḓo rabela 20 years, u ḓo rabela 40 years, Mudzimu a nga koni u fhindula. I ranga u thomedza u pfumedzana murathu wau, ranga u pfumedzana mutendedzi wau, arali u sina na mutendedzi wau, ranga u pfumedzana mubebi wau, arali una sina na mubebi wau. Ndi nḓila ya so simple nga maanḓa. Rine a ri ṱoḓi u pfumedzana mani, nṋe a ri ṱoḓi u humbela pfarelo kha muthu mani. Mudzimu u ranga u thome ri humbele pfarelo, ludzai mafhungo ndavha dzashu, ri kone u ḓa kha Mudzimu ri Mudzimu wanga ndo tshinya phanḓa hau. Mudzimu u ḓo hangwela zwivhi zwashu. Ndi service ya u ṱavhanyedza nga maanḓa. Phisalama chapter 51. Ndi service yo ṱavhanya, ndi evangelikhala, a i dzhii tshifhinga tshilapfu. Phisalama 51 verse 1. Phisalama 51 verse 1. A vha ri vhalele verse 1. Psalm chapter 51 verse 1. Nkhathutshele u nnyite nga vhuthu Mudzimu, u ṱuse zwivhi zwanga nga tshilidzi. Iwe Mudzimu, ee, tshihulwane tshe ra dzula tshone afha ndi tshone Mudzimu a ri khathutshele. A huna tshine tshe ra dzula tshone. Davida uri nkhathutshele iwe Mudzimu. Verse 1. Nkhathutshele u nyite nga vhuthu iwe Mudzimu, u ṱuse zwivhi zwanga nga tshilidzi tshau tshihulu. Davida tshine a khou ṱoḓa tshone ndi tshone hangwele zwivhi. A huna tshiṅwe tshithu tshine a khou tshi ṱoḓa kha Mudzimu. Vhone vha khou ṱoḓa mini masera ṋamusi? Arali vha khou ṱoḓa education vho ronga. A si fhethu ho ṱoḓa education afho. Ndi fhethu ho ṱoḓa khangule ya zwivhi. Mudzimu a vhange nga education. Ndi fhethu ho ṱoḓa khangule ya zwivhi. Mudzimu a vhange nga muṱa. Oho, vha ḓo ri nga direction. Davida uri nkhathutshele u nyite nga vhuthu Mudzimu u ḓise zwivhi zwanga. Amen. Tshine ra vhona tshone tshori Mudzimu a hangwele zwivhi masera ṋamusi. Ee, vha ṱoḓa khangule ya zwivhi sa Davida Mudzimu a vha ṋee. Davida uri nkhathutshele u nyite nga vhuthu Mudzimu u ḓise zwivhi zwanga. Verse 2. Verse 2. U nṱanzwe ndi bve vhuvhi hanga, u bvise vhutshinyi hanga kha nṋe. 3. Verse 3. Ngauri zwivhi zwanga ndi khou zwi ḓivha, vhutshinyi hanga a vhu ṱuwi phanḓa ha maṱo anga. Verse 2. O ri nṱanzwe ndi bve zwivhi zwoṱhe. A bve tshika dzoṱhe. Davida wa zwi ḓivha uri u na zwivhi. Ha, na vhone vho ralo vha zwi ḓivha uri vha na zwivhi mani. Ana musadzi a zwi ḓivha uri ndo tshinya mani. Ana musadzi a zwi ḓivha uri o ita 1 2 3. Na vhone vha zwi ḓivha uri mulayo wawe u pongweni. A vha rabele vha vhudze Mudzimu vha ri, "Ee, zwivhi zwanga ndi a zwi ḓivha." Mudzimu u ḓo vha hangwela fornication yoṱhe. Ee, Mudzimu u ḓo vha hangwela mazwifhi oṱhe. Mudzimu u ḓo vha hangwela vhuofha hoṱhe. Hafho ha ngo khetha mani, vha songo vhudza Mudzimu, vha songo vhudza muthu mani, vha songo vhudza vhafunzi mani, vha songo vhudza muporofita. Davida o vhudza Mudzimu, na vhone vha vhudze Mudzimu mani. Uri Mudzimu zwanga ndi khou zwi ḓivha. Oh, Davida ndi a mu vhona mani, o ṱungufhala mani, o dzhia direction ya right, a vhudza Mudzimu uri Mudzimu wanga zwivhi zwanga ndi khou zwi ḓivha. Verse 3. Ngauri vhutshinyi a vhu ṱuwi, vhutshinyi hanga a vhu ṱuwi phanḓa ha maṱo anga. Oh, vha zwi Davida a tshi zwi ḓivha zwivhi zwawe. Vhone vha ḓivhi zwivhi zwavho nga sera na Mudzimu. Ee, a vha ḓivhi. Zwori vha tswa vha zwi ḓivhi. O vha to ḓivha uri hupfi ndi a tswa. Ee, a hu na hupfi hangi ṱaḓulu. Vha to tswa. A vha ḓivhi Mudzimu ndi a tswa. A vha ḓivhi Mudzimu ndi a zwifha. A vha ḓivhi Mudzimu ndi phombwe. Mudzimu ḓo hangwela. Verse 4. A ri vhale verse 4. Verse 4. Ndo tshinya phanḓa hau fhedzi, ndo ita zwine iwe wa zwi hana. Iṱali u tshi ḓo luga u tshi sengisa, a u nga khakhi u tshi haṱula. Verse 5. Verse 5. Ngauri ho bebiwa ndi zwa Ndo bebiwa. Ngauri ndo bebiwa ndi wa zwivhi, na mme anga vho nṱanganedza zwivhini. Verse 6. Verse 6. Zwino ngauri iwe u takalela mbilu i fulufhedzeaho, mpfunzedzeha vhuṱali honoho ha tshiphiri. Vha khou zwi vhala. Darikita tshi a vha khou ṱoḓa tshone ndi salvation. Original salvation. Ha vha ṱoḓa u lovhedziwa. Hana mushumo no lovhedziwa. Tshi a vha khou ṱoḓa tshone ndi u bebiwa hafho. Vhone vha gidimela u lovhedziwa mara vha na zwele. U lovhedziwa u ṱanzi muthu dzi tshika mani. Davida a vha o ḓa salvation ya vhukuma. A vha o ḓa khangula zwivhi uri a kone u lovhedziwa. Vhone vha vha murumbo tsulila mani. Vha dzhia vha shela zwithu vha vhuya tshiṱepisi nga tsha nṱha vha tsela fhasi vha nga zwi kona. Ee, a vha thoma u tou ṱoḓe khangula zwivhi vha kona u dzhena maḓini mani. Vha nga dzhena maḓini vha na zwivhi. Ah, maḓi a ṱanzwi muthu zwivhi mani. Maḓi ndi tshika tsho lu vha fana Yesu Kristo vha vuwa naye. Hu si vhana vho lovha mani. U pfi hai, ee, nṋe muṋe u ḓo vhulungwaho. Ndo vhe dzi fanela dzedzo mani. A i ngo fhambana na ḽivhiḓa. A vha ṱoḓe muvhuso wa Mudzimu, vha hangwele zwivhi, vha dzhene maḓini. Psalm 32 verse 1 and 2. Psalm 32 52, 52. A vha vulene 52. Verse 1. U zuwani ngeno wo tshinya, iwe muhali. Vhuthu ha Mudzimu ndi ha maḓuvha na maḓuvha. Eh, hu pfi u zuwani. Eh, Martin, hu pfi ni zuwani. Ngeno no tshinya. Tshine Mudzimu a khou zwi vhona o riṋe ri shuma u zuwa. Hey, hey, nṋe ri na Mudzimu. Hey, nṋe ri Mukriste. O ri zuwani ngeno wo tshinya. A si important u zuwa mani. A si important, a si important u zuwa vhone vha Mukriste mani. Tshine tsha vha important ndi uri vha hangwele zwivhi. Amen. Hu pfi u zuwani ngeno wo tshinya. A ri ṱoḓe mani. A ṱoḓe celebration masele mamusi. Ya original. Ri songo zuwa mani. Hey, ri khou bva kerekeni. Hey, vho luka luimbo. Hey, vho zwifha. Ah, hey, vha u zuwani ngeno vho tshinya. Amen. Verse 2. Verse 2. Lulimi lwau ndi ludzia u levha, lu nga lufhanga lwa vhuhali nga u vusa zwitshele. Oh, a ri kha 3. Verse 3. U pfana na vhuvhi, u hana zwivhuya, u funa mazwifhi, a u ambi mafhungo ngoho. Okay, a u gumela. Pfi lulimi lwau ndi ludzia u levha. Tshavho vha levha badi. Hu pfi lu nga lufhanga lwa vhuhali nga u vusa zwitshele. Vho zwifha muzinga ṋe Mudzimu vha kaula ngaho vha vha muthu ane nga abnormal. A vha iti zwine zwa vha zwone, tshavho ndi u vusa zwitshele. Lulimi lwa hone lwavho ndi lufhanga futhi. A vha bvi, a vha bvi kha zwithu zwa so, a vha bvi kha vhuaḓa vho raloho. Mudzimu a vha hangwela zwivhi. Verse 3, a vha ḓo ri vhala 3 fhedzi. Verse 3 fhedzi. Vho ri nthu ḓa ni vhidza vhaḽa vha re nga nnḓa vha dzhene nga ngomu. A na sa khou bva u bvisa. Verse 3. U pfana na vhuvhi, u hana zwivhuya, u funa mazwifhi, a u ambi mafhungo ngoho. Hu pfi u pfana na vhuvhi, u pfana na vhuvhi. Tshine vha ṱoḓa tshone, hei ri tshidze. Tshine vha ṱoḓa tshone ndi u pfana na zwivhi fhedzi. A hu na zwiṅwe. U pfana na vhuvhi. Ha ndi vha phombwe ndi u henengei. Ha ndi vho repa u henengei repani. A na benefit na fhethu hone. Ha pfi zwigevhenga ndi u henengei zwigevhengani. Hu pfi u pfana na vhuvhi, zwau zwine wa zwi funesa zwone zwivhi. Wa vhona musadzi unga khuhu, wa to vhona musadzi ni humbula u gomba fhedzi. A huna tshine wa ṱoḓa zwone, ndi zwivhi fhedzi. A ḓo goma ni unga khuhu. Ri dzhene kha salvation ya vhukuma, ri ite zwa Mudzimu. Amen. Vhupango to ndi dzi important nga mini kha zwa vhupango? Eh, wa u to tambiswa nga tshivhi, wa vhona sasa ḽa tshivhi tsha vhupango. Eh? Vhone vhuyo. Ndi khou amba lotsha. Vha ri tshidze vho ralo vha mufumakadzi. Nangwe khombo ya ni sa koni khombo ya ni khou lidza muṅwe mutukana. Ri tshidze o ralo u ḓo pfa tonga ndiye o vhidzwa nga muṅwe wa munna. A vho humbula uri a fhi unga vho girlfriend. U dzula wo humbula vhupongo fhedzi. A ri fhi. Ra nambatela zwa Mudzimu. U pfa u fana na vhuvhi. Kila wa ṱoḓa tshone wa pfa na tshone ndi vhuvhi fhedzi. Hey, Mudzimu khou ri vhona ro bara mani. Mudzimu khou ri vhona ro bara mani. A ri tshintshe. Verse 3. U fana na vhuvhi u hana zwivhuya. Zwine zwa vha zwivhuya zwi ṱoḓi. Hafha ri khou swela zwivhuya. Vhaṅwe vha khou zwi fhina, vha nga vha loki. Vhaṅwe vha nga vha dziprotesta vha khou dzula pei. Ngori a vha funi zwivhuya. Mara nṋe ri khou swa nga ḓuvha ngori ri khou ṱoḓa zwivhuya. Zwine zwa vha zwa muvhuso wa Mudzimu. U funa mazwifhi a u ambi mafhungo ngoho. Zwine wa funa zwone ndi mazwifhi fhedzi. Ngoho yawe i a konḓa. Vho zwi vhori mazwifhi ndi ma o vha tomba Bivhilini ndi tshivhi tshihulwane nga maanḓa. A ḓe kha 4 verse 4. U swika kha 5. Verse 4. Tshau ndi u amba u tshinya vhaṅwe. Iwe lulimi lwau lu dzia u fhura. Hey, tshau tshau tshedza tshau upfi ndi u tshinya vhaṅwe. Tshau a tamela muṅwe muthu tshudu. Tshau a tovhona mathini kana u rwa nga uzi. Haya wa uri o to tswa. Tshau ndi u tshinya vhaṅwe uri vhaṅwe vha vhone vha songo luga. A ri ḓo bva mani. Ri bve khou tshinya vhaṅwe. Ri vhe na mbilu yo tamela muṅwe mashudu. Mudzimu u ḓo ri fhaṱutshedza. Pfi tshau ndi u tshinya vhaṅwe. Vhaṅwe a vho ngo ḓa kerekeni. Ah, o balelwa nga 1 2 3 a nga si ḓe kerekeni. Hey, o balelwa nga zwe a balela. Tsi khou tshinya vhaṅwe. Mudzimu u khou ri kaidza mani. Fe ri funesa mazwifhi ndo tshinya vhaṅwe. Verse 5. Verse 4. Verse 4. Tshau ndi u amba a u tshinya vhaṅwe. Iwe lulimi lu dzia u fhura. Hey, tshau ndi amba u tshinya vhaṅwe. Na u fhi lulimi lwashu ndi dzo mafhura. Ri fhura badi ro rali. A ri ambi a ri ngoho. A ri ḓe kha 5. 5. Mudzimu u ḓo vhuya a u thutha tshoṱhe. U ḓo tou pata a u bvisa nḓuni. A u tupula kha shango ḽa vha tshilaho. Hey, hu pfi Mudzimu u ḓo vhuya a u thutha. Hey, checkboard vha i vhona mani. Arali a thutha zwithu a nga dovha a zwi vhona. Hu pfi Mudzimu u ḓo vhuya a u thutha, a u pata, a u bvisa kha nnḓu yawe. Hey, u ḓo vha vhulaya Mudzimu mani. U ḓo vha vhulaya kana vha litshe kha ḽi shango vho ṱahala. Mudzimu o bvisa muya wawe mani. Vha sa tsha ḓivha uri vha ite mini mani. Vha tshi nga hafho sina tshine tsha luga, vha tshi khou tambula muyani. Be change. A tshi khou ita u tambela. A ri ḓo tshanduka mwana wa miyanga. Ri bve zwivhini, Mudzimu a tshi ri thuthula. Amen. Vha ḓo thuthiwa, vha ḓo rabiwa, ende vha ḓi sola. A zwi koni u tshintsha vhana vha miyanga. A ri hangwe nga mufhiso mani. A ri hangwe nga mufhiso. Ri dzhene khou shanduka. Ri rabele Mudzimu a ri fhindule. Ri vho panga thabelo dzine Mudzimu a dzi fhindula ṋamusi. Ya vhona musi a i fhinduliwe. Mathini, ya ṋamusi a i fhinduliwe. Na vhona vhuka vhutshilo Mudzimu a thoga ya vhutshilo haṋu. Na ri Mudzimu wanga ni tshi rabela, Mudzimu i vha thonga ya vhutshilo haṋu. Ni tshi khou goḓela na khou goḓela ngae. A zwi naki. Ni tshi wa nga hafha ni khou goḓela nga Mudzimu. Mudzimu ndi ene a khou ni vusa. Ezekiel chapter 36. Ezekiel chapter 36. Ezekiel chapter 36. Ezekiel chapter 36. Ezekiel chapter 36, verse 24 to 28. Re wana. Ezekiel Chapter 36, verse 24 to 28. Ezekiel chapter 36 Verse 24. verse 24 to 28. Verse 24 i vhala ngei nḓila. Ndi ḓo ni bvisa kha dzitshaka, nda ni kuvhanganya ni tshi bva kha mashango oṱhe, nda ni isa mahayani aṋu. 25. Ndi ḓo ni handulula nga maḓi a si na tshika, nda ni ṱanzwa. Ndi ḓo ni bvisa tshika dzaṋu, nda ni bvisa tshika yoṱhe ya midzimu yaṋu. 26. Vha khou zwi pfa? Kha 25 e ni ḓo ni handulula, nda ni bvisa tshika dzoṱhe. Vhuvhi hoṱhe nda vhu bvisa. Arali a vhuya kha Mudzimu o laṱa zwivhi. Mudzimu o ḓa a tshi ḓa kha vhone vha vho laṱa zwivhi. Hana zwine vha khou ṱoḓa zwone. O ḓo vha laṱe zwivhi vha ye kha Mudzimu vho fhelelaho. O ri arali na laṱa zwivhi u ḓo ni handulula nga maḓi a si na tshika. O ri u ḓo ni bvisa kha dziṅwe tshaka. A ni dzhenisa fhethu havhuḓi. A ri dzhie 26 to 20, 28. 26 Ndi ḓo ni ṋea mbilu ntswa, nda vhea muya wanga mvaloni dzaṋu. Mbilu ya tombo ndi ḓo i bvisa kha mivhili yaṋu, nda ni ṋea mbilu ya ṋama. Ori ndi ḓo ni ṋea mbilu ya ndi ḓo ni ṋea mbilu ntswa. Ni ya ḓo ṱoḓi mbilu ntswa matsera ṋamusi. Rikize. Ni ya ḓo ṱoḓi mbilu ntswa matsera ṋamusi. Mulama ri vhe na tshililo mani. Ri tshi bva ngomu muṋango ri vha ri vhudza Mudzimu uri na nṋe ṱoḓa mbilu ntswa. Mudzimu ri fha mbilu ntswa ngo laṱa zwivhi. Vha songo sia mani. Vha songo sia mani. Anango arali vho sia zwiṅwe hayani a vha tei no rabela masera ṋamusi. Vha na zwe nda sia hayani Mudzimu khangule zwivhi zwanga. Na henezwo zwa secret mani. Na henezwo zwivhi zwa secret yavho. Ee, a vha vhudze Mudzimu mani. Vha khou kwata vha vhudza Mudzimu. Vha songo vhudza vhafunzi mani. Vha songo vhudza vhaporofita mani. Vha songo vhudza fhio na fhio. Vha vhudze Mudzimu. Mudzimu u vhona zwo dzumbamaho u ḓo vha ṋea tshivhonala. O ḓo ni bvisa ndi ḓo ni ṋea mbilu ntswa. Nda bvisa mbilu ya tombo nda ni ṋea mbilu ya ṋama. Ee, ni ya ṱoḓi mbilu ya ṋama masera ṋamusi. A vha i ṱoḓi? Ah, a ri ḓo ṱoḓa mbilu ya ṋama mani. Ine tshiṅwe na tshiṅwe tshi vha right. Ane muvhuso wa Mudzimu wo redzhisitara zwo fhelela. U vha wo redzhisitara u dzhena muvhusoni wa Mudzimu. Vha songo redzhisitara kerekeni mani. Vha songo redzhisitara tshikoloni. Vha vho redzhisitara ṱaḓulu. 28:7. Verse 27 Ndi ḓo vhea muya wanga mvaloni dzaṋu, nda ni ita vhathu vha tevhelaho milayo yanga, vha londolaho maitele anga, vha tevhedza one. 28 Ndi hone ni tshi ḓo dzula kha shango ḽe nda ḽe nda ṋea vhokhotsi aṋu na vhathu vhanga na vha vhathu vhanga, nṋe nda vha Mudzimu waṋu. Yeah, vha khou zwifha. Ri gidimele kha Mirero chapter 28 verse 3. Ri ḓo vha vhathu vha Mudzimu. Mudzimu a vha muthu a vha khotsi ashu. Naṋu a vha vhathu Mudzimu. Vha tangula zwivhi ha Mudzimu a u kha vhone. A ri vhe serious. Martin, a ri vhe serious. Kutakuta kunu kwa mini? A ri vhe serious. Mirero chapter 28 verse 13. A ri vhona mirero. Phanḓa henefho Jerusalema iwe kule kule. Phanḓa Jerusalema henefho Mirero chapter 28 verse 13. Verse 13. Mudzumba zwa tshinya bula dzikhitu wangula na zwibula zwiraṱa. Hey, mudzumba zwa tshinya bula dzikhitu wangula na bula raṱa. Arali vha khou rabela vha sa vhudzi Mudzimu zwivhi zwavho, uri a nga vha hangweli. A vha bule vha laṱe mani. Mudzimu a vha hangweli zwivhi. Vha ḓo rabela mani, vha ḓo rabela mani, vha ḓo rabela vha vhona Mudzimu a sa vha fhinduli. Hu pfi a vha bule, vha laṱe, Mudzimu a vha hangweli zwivhi. Amen. Eri Mudzimu a dzula tshinya bula dzikhitu wangula na bula raṱa murathu wanga. Wangula na bula raṱa uri kiti. Vha bula vha laṱe Mudzimu khou vha hangwela. Koronika dza vhuvhili chapter 7 verse 13. Dzikoronika dza vhuvhili. Dzikoronika dza vhuvhili. Hu si ri Vhakorinta, dzikoronika kha Testamente ya kale. Dza vhuvhili Ee, chapter 7. chapter 7 Ee, verse 13. A thoma kha 13 guma kha 16. Second Chronicles chapter 7 verse 13. Ee. 13. Arali nda hoṋa ḽiṱaḓulu hu si vhe na mvula, kana nda ruma nzie dza tshinya shango, kana nda ḓa nda kana nda kana nda ḓisa dwadze kha vhathu vhanga. 14. Vhathu vhanga vhane vha sorry. Vhathu vhanga vhane vha vhidzwa nga dzina ḽanga vha tshi ḓo ḓivhuyedza vha rabela, vha ṱoḓa tshifhaṱuwo tshanga, vha laṱa nḓila mmbi dzavho, ndi ḓo vha pfa ndi ngeno ṱaḓulu, nda vha hangwela zwivhi zwavho, nda fhodza shango ḽavho. 15 Zwino maṱo anga a ḓo dzula o lavhelesa fhethu afha, Dzinḓevhe dzanga dzi ḓo dzula dzi tshi thetshelesa dzithabelo dza henefho. Hu pfi vhathu vhanga, roṱhe ro ra ri vhathu vha Mudzimu. Ndi fareni ri uri no vhana vha Saṱhane vhana vha Mudzimu. Ene vhathu vhanga vha tshi ḓo ḓivhuyedza, tshine Mudzimu a vha o ḓa tshone masiari na Mudzimu ndi u ḓivhuyedza. Hu pfi arali ri tshi ḓo ḓivhuyedza, ra rabela, ra ṱoḓa tshifhaṱuwo tshawe, ra laṱa nḓila mmbi dzashu dzoṱhe, o ḓo ri fha ngei ṱaḓulu a tangula zwivhi, a fhodza na shango ḽashu. Masiari na Mudzimu a ri laṱi, a ri ḓivhuyedzi, a ri ṱoḓi tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Oh, ro laṱa nḓila mmbi dzashu uri ri langule zwivhi zwashu. Ndi zwine Mudzimu a khou ṱoḓa zwone matshelo ṋamusi, uri vhathu vhanga vhane vha vhidzwa nga dzina ḽanga vha tshi ḓo ḓivhuyedza vha rabela vha ṱoḓa tshifhaṱo tshawe vha laṱa nḓila mmbi dzavho, ndi ḓo vha pfuṋa ngei ṱaḓulu nda vhangula zwivhi. Uri maṱo anga kha 15 maṱo anga zwino maṱo anga a ḓo dzula o lavhelesa fhethu afho, dzinḓevhe dzanga dzi ḓo dzula dzo thetshelesa thabelo dza henefho. Oh, maṱo a Mudzimu a ḓo dzula o thetshelesa thabelo dzavho, dzinḓevhe dzawe dzi ḓo dzula dzo thetshelesa. A hu na mani vha tshi rabela u ḓo vha fhindula, vha tshi vhona vha tshi rabela zwine zwa vha fhindula ngori a vho ngo hangwela zwivhi. U khangwela zwivhi ndi collected, thabelo khangwela zwivhi ndi magnet, khangwela zwivhi ndi electricity. Ndi nḓila ya uri vha ṱangane na Mudzimu, ndi ya uri vha kone u amba na Mudzimu, ndi telefoni. Arali vha tshi hangwelwa zwivhi a vha gumedzi na Mudzimu, a vha koni u ambedza na Mudzimu. Mara vho no hangwelwa zwivhi vha vha connected na Mudzimu. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha rabela u a vha fhindula. Na vha songo mangala mani, mara vha songo mangala mani. A ri vhe serious. That's our last verse. Yesaya chapter 6, 55. Our last verse. Verse ya fhedzisa. Yesaya 55 verse 6 and 7. Isaiah 55. Ri ḓo vha ri khou lugisa phalaphala namba 9. Ro takuwa roṱhe ra wana phalaphala namba 9 ri tshi fhedza heyi verse, ri tshi to fhedza i ra gwadama ra amba na Mudzimu. Phalaphala namba 9. Isaiah chapter 55 verse Verse 6. Verse 6. Isaiah chapter 55 verse 6. Ṱoḓani Yehova a tshi wa u wanala, mu vhidzeleni a tshe tsini. Hey, vhana vha miyanga, hu pfi ṱoḓani Yehova a tshe wo wanala, a ri mu vhidzele a tshe tsini. Hu na ḓuvha ḽine a nga dovhe a wanala mani. Hey, vha ṱuwa na musi a nga dovhe a wanala. Arali vha ṱuwa a songo hangwelwa zwivhi a nga dovhe a wanala. Hangei seli a mavhiḓa a tshi na tembuluwo. Mathini, a tshi na tembuluwo. A ri vhe seli a pfi ṱoḓani Yehova a tshe wo wanala, na musi u khou ḓi wanala mani. A ri mu ṱoḓe ri mu wane. Amen. Hu ḓo swika tshifhinga tshine a nga dovhe a wanala. Na tshifhinga tshine a ḓo mu ṱoḓa ri sa tsha mu wana. Yes. A ri mu ṱoḓi masere na musi. A ri ṱoḓi kha ya guma yo fhela. Amen. Oh, vhana vha miyanga, a ri zame mani, a ri zame mani, a ri zame mani, lufu lu si swika, a ri zame mani. Yeah. Ee, a ri pembeledza, ri kone u pembeledza vhana vha miyanga. A ri zame mani, ri mu ṱoḓe yo fhelelaho. Ḓo mu wana. Yes. 7. Verse 7. Mutshinyi nga laṱe nḓila yawe, musi a zwivhi nga rekele ngedzo dzawe. A vhuyelela Yehova uri a mu khathutshele, a vhuyelela Mudzimu uri u hangwela ndi huwe. Hu pfi mutshinyi nga laṱe nḓila dzawe. Arali vha na zwivhi mani, a vha laṱe nḓila dzavho. Arali vha na zwivhi, zwifhio na zwifhio, a vha laṱe. Pfi mutshinyi nga laṱe nḓila dzawe, musi a zwivhi nga rekele nḓila dzawe. Elekanya zwivhi zwavho mani, a vha dzi laṱe dzoṱhe. Amen. Hu pfi a vhuyelela Yehova uri a mu khathutshele. Nṋe nda khou ṱoḓa tshone ndi vhuyelela Yehova uri a ri khathutshele. Amen. A huna tshine nda khou ṱoḓa tshone. Ri khou swika ḓuvha hafha, ri khou ṱoḓa khathutshelo ya Mudzimu. Yes. Ndi nnyi a sa ṱoḓi masere ṋamusi? Ane a ṱoḓa masere ṋamusi a nga i wana. Yeah. Ane a ṱoḓa masere ṋamusi a nga i wana. Yeah. Ane a ṱoḓa masere ṋamusi a nga i wana. Amen. Oh, zwi bva khou ri khou i ṱoḓa nga mbilu dzaṋu dzoṱhe naa? Zwi bva khou ri khou i ṱoḓa ro fhelela naa? A ri ṱoḓe mara. Amen. Ee, i ri mu a vhuyelela a Mudzimu washu kuri hangula lwo ndi hulo. Yes. Ee, o ri hangula ṋamusi mani. Yeah. Hu pfi u hangula lwo ndi hulo mani. Hu pfi u hangula ndi hulo. A kene ḽiṅwe ḓuvha ra ḓo vha hangwela. Vha ṱuwa fhano shangoni a hu tshena u hangwela. Ee, vha ḓo ya heleni. Vha ḓo tambula mani. Vha ḓo fhethu hune ha vha na zwililo na tshenga ya maanḓa. Oh, a ri wane phalaphala namba 9. Funḓe ṋamusi i ḓo gumelela. Amen.